ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯅꯨ ꯂꯩꯃ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯉꯁꯤꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯉꯛꯑꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯕꯨ ꯅꯌꯥꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯝꯇꯒ ꯆꯥꯗꯕ꯭ꯔꯕ? ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯛꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ಮಿಕುꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯒꯟ ꯁꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯔꯤꯛ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯏ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯅꯁꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯑꯃꯗꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯣꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯅꯩ? ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗꯦꯗ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯃꯁꯨ ꯀꯞꯄꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯐꯩꯔꯞꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦꯅꯦ꯫
Ngahak lairaba matungni luching henbana irik khombibu fizol kari kara khara hongtoklaba matungda makhoi ani supunna mafam adudagi thorakle. Makhoina thorakpada misu mayam tinduna lairamde irik khomba mayam lakliba aduda yengduna hairai. Aisu yumdaga laifam khangdadan nangi nanaksida hekta kumhaisi yengbo oina chela abani. Lakpulang mandi hairibani aidi. Kayam kuire nang ai thengna kidaba. Kuire kuimandana aigase kaukhrabra haina ningurabani. Ibungo aina nang kaubudine mapoksimagi sukau kauredabani. Tanjadada nakandagi thausana hairai. Rajkumar irik khomba lakibadagi aigase loina kaubikre. Magi nakalda lepliba paikhombasu aniduda yengduna hairai. Rajkumar luching henbagi manakta yaukibadagi aigase ningsingbikidre. Anidugi mawongduda irik khomba amadi luching henba anidusu yengnaduna nokminarami. Yengunese moy anidang yengnaraga nuisi udra. Aduna aikhoy anisu yengnaraga noksidana. Nokse. Asi haiduna anidusu nokningi khangde nokningde khangde yengnaduna nokminarami. Anisigi matawaduda irik khomba amadi luching henbadi khonjel khajik thokna noklai. Irik khomba nokna mamaya do hek nokhalakpaga noklakpa minok adu chap lepkhre aduga ayengba mada yengduna laikre. Mahaki matawasida luching henbasu irik khombana yengliba adomda sat yengai. Mahaksu ure thoibi amadi laisi leptuna lairibadu machinda sutapna solami. Thoibi nine irik khomba taha kana sohanna yengda thoibi gi maikai tamna chensinduna thoibi da chechet khonsinduna tanik laba khonjelda hairai. Taingbi nang nang kai da lairuge. Ai nangbu udabada yam wai. Nang aibu kauraba. Thoibi di ingak Nupa amana mangonda konsilakpa asida aduga amuksu pakhatna irik khombabu inthoklami. Kaino nangbu ngaubra hanto mina uraga yam phajadi. Irik khomba mapi ira chenna thoibibu yeng tanik laba khonjelda hairai. Taingbi thoibi suklab irik khombada yengduna kaidagi taingbino ai taingbina ti ai thoibini. Taingbi nangaibu kauraba. As kaino ne masibo ai taingbina te haibani. Nang thoibina ti nangdi aigi taingbini. Kari nupano ne masibo ngawba kainum tawine. Irik khombasu thoibida yengduna hairai. Taingbi nang yam hongam nasamsu yamna sangamdre adubu phajabadi kaisu mayeng taba laite. He nupa ai taingbina te haibani. Taingbi nangise aibu asukkuibase thirakte haiduna waroriba nacha. Thoibi makhutuna maraibakta salauna thajinjaraga pelabanida tanjaduda paikhomba taha thoibibu yengduna changsilai. Rajkumar lao chalasi mi loine yengnare. Irik khomba paikhomba da sat onsilaktuna paikhomba aigi taingbi phangli ai yam harawi ngasidi. Paikhomba su thoibi da munna yengduna lairami. Thoibi paikhomba da pairap onsilaktuna nangso aingonda mu munna yengba yausilaba. Makhoigi matawaduda Rajkumar luching henba amadi thaujalsu tingak yenglami. Marak aduda laisisu yauri. Akoibada lairamba mising adusu makhoi masa masagi laifam thokpa laiba oibana hakchinna taunariba mawongsing adu yengsilamde. Rajkumar luching henba irik khombada hairaptamak yenglaga hairai. Irik madi taingbinadi thoibini. Irik khombasu warauna mapi ira chena luching henbada yengduna. Luching ma thoibinadi madi aigi taingbini. Thoibi sauningna handakti Rajkumar luching henbada onsinduna hairai. Rajkumar kanano masibo ngawbra kainum tawi. Luching henba thoibi da hairaptamak yengduna hairai. Thoibi mase aigi marupni aduga mase ningthau punsibagi machanupa Rajkumar irik khomba hanasu ming taramani. Thoibi machinda sonthangnana kaino mingsibu aibu hana takrabagum. Makoktuda makhutna amuk thajinja. Asa tajina hanamta laisimadi taha irik khombada yengduna hairai. Takre aidi hana Rajkumar di masak phajabada leibak sinba thongna maming chatlibani. Aisu Rajkumar bu ngasina ahanba ubani. Mayamna Rajkumar se masak phajai haibado yam chummi. Asengbagisu yam phajarami. Thoibi laisida onsilaktuna laisi nang hana maming taraba. Tarina idea nang di taramkiroi yumdagi hendabanina. Taji ngasina ahanbani taba
Amuksu sat irik khombada yenglaktuna. Laisina haigumdana nasakti adum phaje. Ngawba khaktani. Irik khombadi nokmi Thoibi mangonda yengduna leiri. Paikhomba irik khombagi makut adu sat paiduna jinglami. Rajkumar, lao, thuasi. Paikhomba, ai tayingbiga wari sakigi. Kona saroba. Luching henbasu Thoibida hairab onsinduna hairai. Thoibi, leiramuko. Asi haiduna mahaksu irik khombabu puthokpa yaurami. Thaujal masu ahumudugi tung inarami murum sonduna. Yam nungai dauri kumhaisu. Asumna luching henbaga paikhombaga na. Mi changna daba pothanaba oina thamba piktakna semba lekola duda pusilai. Irik khomba hojiksu hairi machinda. Paikhomba, luching, aibu phaganu. Ai tayingi manakta chatke. Ire, madi nangi tayingi nati, ma thoibini. Irik khomba saugatuna. Ma aigi tayingi. Kaigino nangna mabu thoibini haina hanjina hairiba. Nangi tayingi do sikrabani. Masida nangna tayingbini sum haidubu nangbu ngawraba. Handaki luching henbagi wahaya tuda irik khomba asawbana henkiduna luching henbada khut tharami. Nangai khange, ha? Nangna aigi tayingbi sikre haiba. Aigi tayingbi sidiye. Paikhomba amadi thaujal pakhana ani dubu khamtoklami. Luching henbasu sawningna irik khombada khut thage tawrei. Nangmakna aingoda khut tharab natro. Paikhomba pakhatna. Rajkumar luching henba amta tapthabikho. Karigi tapthabano? Mana aingoda khut thaba natro. Mana thoibibu magi tayingbini hanjin hairaga aina karamna tapthaduna leyo haibano. Paikhomba handakti mapi ira chena hairai. Rajkumar, tayingbido thoibiga masak chap mane. Khenariba haibabu tayingbidi masam ningdu yene sang. Thoibina masam tenba si khaktani. Luching henba paikhomba munna yengduna. Nangna haiba wasi chumme takna aingoda khudam amapi. Irik khomba mahaki furit khawdagi yamna cheksinna thamjaba. Tayingbi magi momo nokpa ayekpa saktam adu puthorei. Luching henbasu irik khombagi makhutagi chedu tap lauduna yenglami. Cheduda mami tariba ayekpa saktam adu ubada khanghoda midu anidu pirang marik leptuna sintharakli. Thaujal masu khangningna luching henbadagi chedu lauduna ayekpa saktam adu yenglami. Yengna machinda khanghodana haidokhi. Sidi thoibi natro. Paikhomba nungaitana. Thoibi nate tayingbini. Ha. Kari. Masakpu asuk manaba. Luching henba nungaita paikhombada yenglai. Irik khomba su mapita na kaptuna leiramli. Luching henba irik khombagi manakta nakna changsilaktuna irik khombagi taragliba mapi singado tapna taithokpirami. Ai lale irik. Ai lale. Aina nangi wapumba thazaruje. Madugi damak ai lale. Asi haiduna irik khombabu konsenduna kaplami. Somdana nupi ani dusu tokphom khangda leptuna leiri. Laisi thoibida suklab yengduna hairai. La obase, asida chana na bathamlise khara lawraga chawsi. As ngai khomta chado do taw leinangna. Kari gi ngai bano ai chak lambana loirabani. Madui le haw habi nupi dusu udini. Kadai da bu chakra jano khangde. Laisi nanga ta tumi leyuba. Wahai do haina mangak to thanga tuna yengli. Laisi thoibigi mawong do da hairai. Kaino yengi duna nangna. Rajkumar yengini. Karamba Rajkumar no. Thoibi Laisi da paina yengduna. Rajkumar luching henbani aina yengisi. Is aidi Rajkumar irik khomba maluri. Madi kadobagi aina yengdeba angawbuduba. Ngawrasu ibema masakti hai kanadehi phajamandana yengni khai pen banaide. As nangse yam khattori. O khatli akhodi khatli. Rajkumar irik khomba urubadagi. Makok chakpa Rajkumar duda ngawri neba. Makok cha sungawre chakta sungawre. Amuksu isukasu aga. Madugi Rajkumar dusu nangoda pamba malini. Chalo da ai pamba kaina mamai du khupakna thagi. Hoida nangidi Rajkumar luching henba leiri dubu. Luching henba palakpa duda thoibi sunok fetka tawrami. Thoibigi mawong sida laisi sunok laduna hairai. Noka sunoi masaksiga. Ngangnari ngai tanja aduda laptakna Rajkumar luching henba amadi Rajkumar irik khombana lakpado urami. Thoibi madi luching henba ubada momonga noklaga. Hauji khakta daga lai. Ngasai khaina kaida leiruge khangde. Thoibigi wada tabada laisi nokladuna hairai. Pamde hairamaga haujingna khangpampa mairaba. Laisigi wahai duda thoibi su khitang ikaibadi phaurami.
ꯄꯥꯝꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯛꯄꯩꯅꯤ ꯏꯁꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯔꯣꯟ ꯆꯨꯝꯃꯛꯏꯗ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯨꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯨꯛꯂꯞꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯩꯁꯤꯒꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯅꯨꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯅꯨꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒꯤꯒ ꯀꯩꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯊꯕꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯖꯔꯛꯏ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕꯅꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤꯒ ꯃꯥꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯨꯏ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏꯍꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯛꯂꯨꯂꯒ ꯆꯠꯁꯦꯕ ꯅꯪꯁꯨꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯉꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯄꯣꯠꯇꯦ ꯁꯣꯟꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
Nupa anidusu makoigi sagulsing adu khamladuna kumtharei. Irikhomba hek kumthabaga Thoibibu hana kaurei. Thoibi, kay haige? Nang nga phaba haiba natra? Haina. Khangawdana haidokiba wahaini leisi ngakna Thoibida onsinduna. Thoibi, nangbu nga phaba haibrani? Amtasu nangna nga phaba udri. Thoibisu gyan inga ngawna kumlai. Aina nga phaba yaukhrena. Kaida, aidi amtasu udri. Thoibi makhut aduna makok adu paisinjaduna. Aibu kaukhreda. Irikhomba amuksu Thoibida yengduna hairei. Thoibi, nangdi nga phaba yam pamsadai. Thoibi, irikhomba da yengduna hairei. Ai nga phaba pamedi nangdi kamai khangiba. Thoibi gi wahai du da irikhomba di momon noklami adubu laisidi ngakna Thoibida yengduna hairei. Thoibi, kainu nang ngangi duba? Nangbu nga phaba haibra? Ai phau haite. Thoibi masu gyan ita tazada laisida tingak yengdai. Laisisu Thoibida yengduna amuksu hairei. Kamaina hairino habini? Haite. Aduneba. Irikhombasu makatapna tarei. Adubura, Thoibi, aigi mangdane. Nangna lin hairaga aingonda konsilaiba. Aduga nangna achumba sagatana aingondane. Nangna ngangba wa khumde haiduna leikhomga taisilaiba. Aduda aina saubusidi. Thoibisu tarambadagi khanghai khangzinda hairei. Madugi nupi phuaw nupida miyam usitabani. Laisi Thoibigi mamaya aduda pura laisilaktuna. Kainu Thoibi nangna ngangi mayam duba. Thoibi masumana haidokluribasi karino amuksu khalai aduga masen marang oinasu mamitta thawdo khara khangu urakpagum khanghauda makok adu khangaw ngawraktuna makhut aduna makok adu chejet paisinduna phathaki. Thoibigi mataw asida laisidi pakhatna Thoibigi masa paiduna hairei. Thoibi, kaidawrage nangba? Thoibi kapli tawraga. Kok sam ngawi. Kaisu tawrisi kok ngawbagibo. Irikhombasu pakhatna Thoibigi manakta tapna phamtharaktuna. Thoibi, se mito tapna pang. Thoibisu mamito tapna panglai. Mahakna mamit panglakpada masing marang oina irikhomba magi saktam ubada machinda taplap haidoki. Rajkumar, wahaidu hek haidoki baga mamito tapna ushinduna tutharai. Irikhomba Thoibibu laimai thakta tajringaida mahakna ngaklami. Thoibi, kaidawrage? Se mit pango. Luching henbasu pakhatna. Thoibi, tabro? Laisisu pakhatpaga kaiga kapli tawna hairei. Rajkumar, Thoibi si kyan taji. Kaishu tawruidro. Luching henba hatu tawna pukridagi ising khara laururaga Thoibigi makokta tapna thabirami. Ngaihakti wakhal taba ngamda leiringaidagi Thoibi mamit tapna panglai. Thoibi mamit hek panglakpaga machinadu tapna lenglai. Rajkumar, irikhomba mangonda kauribum khanduna hairei. Hau. Kungawa khara pharaba. Thoibi irikhomba na hairibadu changde luching henbada nushina yenglaga hairei. Rajkumar, nang aingonda kai nungaitaba leibage. Aibu ubada leithoidi. Irikhomba Thoibina luching henbada onsinduna wa ngangkibaduda khajik nungaitaba phawrami. Luching henba masu irikhomba sat yenglaklami. Thoibi madi amuksu hanjina hairei. Rajkumar, nang aingonda nahangkhagi matawgumna wa ngangaroidra. Luching henba handakti tapna wa nganglai. Thoibi, wa yam ngangano. Nasado ngamdabanina nang wagani. Ai kaisu tawdi kok ngawba khaktani. Luching henba handakti Thoibina nganglibadu kari sukhumda maido atopa nakalamada laithoktuna leirami. Thoibisu luching henbada warauna yenglamduna tapna hogalai. Laisisu Thoibibu ngakpirami. Thoibi, tapna hogasise. Amu kok ngawkhradi. Ai kaisu tawrui. Laisi, lao, chalasi yumda. Ai nina tana pothaninge. Chalasi. Laisi, nupa aniduda onsinduna hairei. Rajkumar, aikhoy amuk chalukhige. Anidu chap manana. Phajana chaluko. Hoi Rajkumar. Asumna Thoibibu laisina puduna chatkirami irikhomba amadi luching henbasu Thoibina chakhibadu yengduna leihori. Asumna Thoibisu mayum yoraduna laisina makhut samladuna changlai. Laisemba madi machalna ituk thana changlakpasi ubada pakhatna chensilai. Thoibi, kaidawrage?
Tachau, kaisu tawdeda. Tachau do oidaba ngangano. Nang nasa kaidawrage. Tachau, kaisu tawba nati. Koksi khajik ngawbani. Ha, ichalbu kok ngaweba. Ai amaibi kaurugi. Leiramuko. Thoibina mabungbu pakhatna khamlammi. Tachau, ai kaisu tawdi kaudrasu yani. Phare phare. Nangna yadrabanina tachau kaurare. Nangsu nasada waramani. Ngahakne leisiga pothaduna leminaro. Hoi tachau. Asi haiduna anidu punna changmina khirami. Leisemba machalna changkibadu ubada machinda tapna solami. Kayam kuina losinuna thamgani. Nongma natraga nongmadi soidana asingmu pumba khanglakhigani. Asumna nongmagi so haujin khirami. Thoibi su yumdagi mapan thoktaba hapta amamukti surabani. Thoibi ngasidi mamaga mabunga dani ngai tawri. Ima ayumda sum leisin base talle haiba. Isaga seloina sonjileba. Yumda dum leimandana. Icha thoibi nabado phajana amta phahan ko haibani. Ima ai naba pharasidi. Leisemba sum machalbu yengduna hairei. Kaida phariba nasadu am solidudi. Sonde kaisu ayam kali khangbra. Kande yam soli ko. Kali tachau khangsu khangdana. Ima ai leisi hoida chatluge ko. Nganbi upai leita machada yenglai. Leisemba so mamada yararoi haibagumna mamitna haifetamak yenglai. Nganbi sor sangna amuktang hondokduna hairei. Chatluro. Horene kharanganadi halauko. Hoi ma ai halake. Masi haiduna harau thoklaktuna leisi hoida laami. Leisi masu phi sarambani. Thongaldagi thoibi changlakpa ubada ingak-ngakna thoibibu kaurai. Thoibi kai haige sum kaubani itha thajadana khoida lakpasida. Nangsu unadaba kuiri aduga Rajkumar Lujinghenbasu yam uningba. Hais nangna aikhoida lakpasigi maram ama leiredana. Chummi nangna khalido. Hairisinadi Rajkumar Lujinghenba pame natro. Mamangdasu haikrabadubu sum hangduna le. Madugi mahutne phirol thona loisilo chanaba tausi. Kai chatoiba. Rajkumar Lujinghenbaga aikhoiga hehe unafamduda chatoiba. Loisalaagi ngahak ngairo. Yam thona loisilo ko. Hoi he loisingi. Leisi su fisakoldagi kumtharaktuna imungda changkhirami. Thoibi su leisi bu thoklakpa ngaiduna leirami. Ngaihak leiraga leisi su thoklaktuna anidu punna Lujinghenbaga. Makhoi ani hek unafam mafam maduda laklami. Makhoi anina lakpada nupa anidu sa hana mangjongna ngaiduna leirami. Leisi yam harauna Lujinghenbada kaurei. Rajkumar Lujing. Iri khomba thoibibu uraktrabada numit khuding thoibibu ngaijabani adubu. Ngasi thoibibu urabada yamna harauna momo noklubani. Minoktu Rajkumar Lujing haina kaukhiba mingaw aduda swai mangkhibagum maithong adu imak maksinki. Lujinghenba iri khombada nungaitana yengjarei. Thoibi madi isuk sukna Lujinghenbana khumlaktabaduda amuksu hairei. Mina kauraga khumdene Rajkumar de. Tahodri nangna kaubado. Asumna noksinaduna khumlei. Asukana kaubabu tadi. Haima asengbagini. Ado Rajkumar nangse hanaga yam manadre. Kaida manadrage. Aidi Rajkumar Lujinghenba adumak oirisidi. Oirasu nang aingonda na hangkhaigumna harau kaude. Lujinghenba thoibida hairaptamak yenglamduna atopa nakan amada laithokhirami. Thoibidi Lujinghenbagi mawong asida mathwai asuki matik nungaitaba haibadu oirami. Mapi irasu khajik chena amuksu hairei. Rajkumar nang aibu nusidraba. Lujinghenba monghada aduma khumlai. Nuside. Lujinghenbagi wahaido tabada thoibi ikai nusi yanana mapidu tup taba makhai hairei. Aduga karigi aibu hanjin kai horiba. Ainangoda kai hokhiba leite. Sum laknaba nungaidana laknabani. Lujinghenbagi wahai khuding thoibigi mafamdadi Chaina masing thingamdana phawba haibadu oirami. Lujinghenbasu iri khombada onsinduna hairei. Iri ai hana chalamage. Chalam. Lujinghenba thoibida hana phawba yengamdana chatkhirami. Thoibi masu Lujinghenba hek chatkibaga makhada gate phamtha hek launa kablaklami. Leisi masu ngaklibani ngasi Lujinghenbagi mawong asida sauningbasu phawrami. Amuksu thoibibu themge haiduna changsinbaga iri khombana hana thoibigi nakna phamthakibana halami. Leisi
irik khomba gi matau aduda yamna munna yengduna leirami. Irik khomba thoibina kaplibaduda nungsina makoktuda nanthabirami. Kaigi kapino to nangna kapuse ubada aisu kapningi. Thoibi madi kapna wasu nganglai. Thamoyasu kairaga kanano kapningoi doise. Amta pena kapthoagane mana birai bibagi chaina se phabra ingi. Irik khomba nokfet tauna hoida thamoi kaiba phani hairadi pene hekta kapto ai leisidi. Aibu kai hoba ya kai horamaga lakna bani haiba ai yam pende haisini. Mina kapise adum yengaga leido kaigino. Nangna kapaga aina yenga leitradi kadau haino. Chalo nangsu yengingde. Asuk phajaba ise yengningdriba. Yengningde amta. Noi Rajkumar dusune yam phalamdre. Aibu nungsiba tambiramaga kainabusu tambirami. Ai thamoise puba thangba ngamdre. Nangna puba thangba ngamdrabanina nangi thamoido ai pubiraki. Thoibi pairap yenglai irik khomba nukmi. Aduma yengakano thamoise mahilangi. Thoibi irik khomba de yenglamba mityengdu thaidoktuna laisida muk onsenduna hairei. Laisi chasilao. Laisi ingak-ngakna. Hoi chasi. Thoibi phamlambadagi fogawgatuna chatkige tawrami. Irik khomba pakhatna thoibibu khamlai. Ngaikho. Thoibi su irik khombana pakhatna kaurakpaduda mahaksu khanglep lepi. Irik khomba thoibigi mamaida kaplubagi choli tawriba pirang sing ado makhut makna nungsina taithok pirami. Matung kapayade ko Chinganbi Ngayonbi. Asi haiduna thoibida nokfetamak tawsilamladuna mahaki sagol adu thauduna changkhirami. Thoibi su tarang ichat chatna leptuna leihori. Somdana Leima machanupabu themjinbirami. Ibungo kaidawrage imada hayusi. Ichana kari ningba thungdaba leibagino. Ichana nungsuk nungzana na leiribadi. Lujing henba mapi tup tana angang macha amagum kaptuna haizarai. Ima, mana ingonda, ma nungsibra aina hangbada. Aina nungside haiduna khomlami. Mayam kapkri. Aina maramoiraga magi mitagi pita hankri. Aisibu yamna patabra. Haima, nangdi karigi nungside haiririba. Nangna sumabu yamna nungsibadai. Lujing henba mamada konsinduna irik khombagi wari pumba adu mamada lirai. Wari du tabada laimadi amukke hena ngakna hairai. Ibungo, nangna hairibasibu achumbaro. Achumbari, irik khombana magi thawaimakni khanjaba tayingbi. Maga thoibiga saktamani se kaishu khenaba leite. Saktamda nate, bhong matau pumba loina mane. Khenariba haibabu anisigi ming khaktani. Hai, madu phana oidunasu. Ichagi nungsibadi manghanba chumbra. Nupidunasu ichabu nungsiri. Sidabu ichana karigi wagani. Ima, ai itawna wabado yengba ngamla. Mana mamitagi mapitana ingonda wari pumba lirakpa numit aduda. Aigi thamoise machetana kaikhibani. Adubu itawna thoibi mabu uba mikup. Mumo nokhiba minok ado ai ngasisu kaudi. Leimasu machagi pukjel khangbana machada karisu ahenba wa haida machada nungsina yenglambi. Lujing henbasu makha tarakdi. Aigi thamoigi nungsibadi kunsi chupagi oina losilage haina khali. Ai iriki mafamda ayetpa pibasu pamde. Magi nungaiba uraga penthoage aisu. Leima handakti nungsina machagi tarakliba mapidusu satsa taithokpirami. Ichadi adunidana. Sigidamakta ichagi mitagi pi tabado ima yengba ngamde. Ichadi nuklagata leibane hena pakjai. Asumna Leima mana yamna haina singna machabu themjinbirami. Numidangi matamni. Chak toklaba matung thoibi tumnanabani haiduna phamungda hiptharami. Mamitagi sumapi sinthari Rajkumar luching henbana mabu nungsiba oiramjai khalubada amuksu mathanta ikaina mana ngasi tawruriba mawong adu ningsinglubada. Aibu ikai khangtabi amagumna uramgani ko manaso. Machinda sona amukna hongnana mapi adu tapna sinthari. Thoibi ngasidi tumthaba yada nongan kiba khanghaudaba haibudusu oirami. Asumna sum haukibana thabum ama mayade adumak haujinki. Thoibi yumdagi mapan thoktabi adumak leirami. Machi khudingisu ungduna taphamni. Mama mapa amadi mabungdi thoibigi mataw asida haifam tawfam ama khangdaba haibudu oirami. Thoibi na hangkhai matawgumna mangoldari aduda ungduna phamni.
Tanjaduda laisi thongandagi thoibibu hekta kaukawduna changai. Thoibi! Ho thoibi! Kai lege nangbo! Thoibi unglambadagi pairap laisida yengduna hairai. Sumang phawdi yausinkodana hekta thongandagi kawi. Laisi su thoibigi manakta changsilaktuna hairai. Thoibi, nangbu kaidaurage? Nayang ikang kangsilamidubu chakamta chadrabo? Chai. Khangi bema noida chawna nang chak yam chade machi machi ungduna le. Kaidoba yaurage na hanga abani. Kaim tawde na khomba natro. Khomme khombagidi ado kaiginu nangna Rajkumar Lujinghenbagi damakta ungduna chinta puridu. Kamaina puroidoino. Mana aibu kai hauba yaba kai hauramaga ayam pende haisini. Hoise yari. Nangidi Rajkumar Lujinghenba chakrasu. Rajkumar iri khomba leiri. Thoibi saurab laisida yengaktuna. Madugi Rajkumar da makhoigi leibakta hojik phawba handriba mali. Nana kamai khangiba. Nang lumbara khangde akhoi saida yam thengnei handakti. Taningde da laisi. Taningo yenangdi. Ho tajaningkhidri. Tanja aduda imungdagi mama nganbidu thoglaktuna hairai. Laisi nang laedana. Hoima. Nang laingai sidane amasi chak nungamta pizaramu. Ngasai chak chaw haiba yade. Laisi ngakna. Kaino ima hojik phaw chadribo? Chadri. Laisi thoibida onsilaktuna. Nangdi kaidoriba hojik phaw sak chade haisina. Chaningdabagini. Chaningdabaga yaroi. Hojik makne chak charusi law. Yam thuna law. Laisi ai khona chageba. Yaroi. Asi haiduna laisi thoibigi makhut paiduna chinglami. Thoibisu upai leita laisina haibudu mak yarami. Numidang wairamgi matamni. Laisi thoibibu namdana makhoina hek leiba mafam aduda puthoraklami. Laisi ai talleba. Sigi mafam sida ai chatningdeba. Hai yaroi. Sidagi henna leiba nungaiba mafam leite. Sidagidi misu pakna laaroi. Aduna sida nungaina ibani wari sanaraga leithoga loiri. Nangnadi khangjeba. Aidi sida hek chatpase. Rajkumar bu adum ningsingduna lei. Nangonda ningsingbiyo haide. Ningsingano yade. Magi mibu sumba mawong mataw singdo. As loiri he. Masinu pise nungsibada pura ngauri. Haina makhoi ani su mafam aduda yausilai. Makhoi ani na yaurakpaga pukri mapal mayada Rajkumar iri khomba phamduna leiribadu hek urami. Thoibi iri khomba na phamlibadu munna yengduna. Asinupase kaidorino sidamo. Laisi noklaga. Nang lakpa ngairami zani. Thoibi laisida saurabna yenglami. Laisi masu thoibina sauna yenglakpa asida noksanarami. Iri khomba masu phamlambadagi tapna hogolaktuna thoibigi manakta changsilai. Thoibi kai haige Rajkumar. Nahan makai tholakpu ude kaidorage nasangamdrabo. Ngammi. Nayangsu yam kungsilami. Thoibi handakti khomda mamaiduna kal amarumda leithoktuna leirami. Iri khombasu thoibida nungaitana yengduna hairai. Hojik phaw Rajkumar Lujinghenbabu kawba ngamdribo. Iri khombagi handaki wahaiduda thoibi iri khombada sat yenglai. Iri khomba makha tarai. Nangna yam wadoi oiragadi ai mangonda haige nangbu nungsibiyo haiduna. Thoibi handakti pakhatna. Rajkumar haigano ai ma pamdre. Thoibigi wahai aduda iri khomba mathamoidadi momon noklami. Adubu jinbal thongdadi sungnok noktana hairai. Phari. Nangna ma pamdradi ai hairaroi. Ado wa amatangdi hainingmani. Kai wano Rajkumar. Nangse aina yamna nungsiroi. Nangna yaba yadabadi ai khangde. Aigidi nangonda haifam thokpudo haibani. Thoibi ngakna iri khombada yenglai. Laisi madi machin khumduna nokre. Iri khombasu makha tarakli. Nangbu ahanba uba mikubaduda aigi thamoise. Nangi ngakta ngaikre. Laisi thoibigi nakongda jirol tawrami. Thoibi Rajkumar se nangbu tasengna nungshiba mali. Mapi iraga su chili. Nang yabi kroba. Thoibi laisi da paina yengduna. Nungshidana kamaya doino. Nungsidrasu yakro. Rajkumar Lujinghenbagi wakhal kawba ngamnaba. Asengba ai Rajkumar iri khombaga nungsinaradi Rajkumar Lujinghenbagi wakhal kawba ngamgadra. Ngamgani adum yakroba.
Thoibi magi wakhalda Rajkumar luching henbagi wakhalda kaurage khanduna iri khombana haibadu yarage khalami. Ikai na mamai adu nontharaga hairei. Rajkumar, ai nangna haibadu yarage. Ado nang ai nungdi nungshiko. Iri khomba harauna. Hoida. Nushida sukaide. Aina nushirabanina. Thoibi ikaibana mamai mamit adu ngangsang hek ngangsilami. Laisidi Thoibigi mawong asida sita nokli. Thoibi laisida sat onsenduna hairei. Laisi lao chalasi. Ngai ko he ngahak laikisi. Nang lehauro ai chale. Asi haiduna gorong hekta chen kirami. Laisi su iri khombada onsenduna hairei. Rajkumar ai somu chatlage. Thagacheri. Aina haiba wada nangna yabibagi. Rajkumar sigi damaktabu yareda thagatrasu. Iri khomba noklaga. Hayengsu namanabidu puthorauko. Hoi Rajkumar. Laisi su nokduna chatkirami iri khomba su nokladuna makoina chatkibadu yengduna leihau. Asumna numituma so adumak hausinki. Haibaga taubaga laisi na thoibibu namdana iri khomba na haibagi matungina puthorai. Iri khomba masu thoibi ubada momo noklami. Laisi nokladuna thoibida onsenduna hairei. Thoibi, nang Rajkumar ga wari sanaramo. Ai khara chathoga lege. As, laisi, Phunga Wari sase haiba. Nabanigi nusi wari sanabada ai yaw hairo. Aduna ai tali nabani wari sanahur. Ai chale, horen loirakana kauru. Wahaido hairamduna chatkirami. Thoibi su laisi ki tung inage taubaga iri khombana khamlai. Thoibi su chatki taurambadagi chaplepi iri khomba amuksu hanjina kaurai. Thoibi, wari sana ki sengai khu. Kari wari sana duino Rajkumar. Nushi wari sana duini. Thoibi ikaina mamaido nontharami. Iri khomba masu thoibigi matawasida murum sonthangnana solai. Amukno hongnana ikaibi sana leire. Hoida, makoktagi amu koinarabanina ikaiba tabani. Thoibi su iri khombana murum sonbaduda tadraduna hairei. Kai haibano Rajkumar. Kem haidi nushi haibani. Iri khombana adumna hek hairakpaduda thoibi ikaibana mamai mamit pumba ingang amuk ngangsinba haurei. Iri khomba masu thoibi ikaiba phananaba wari saba haurei. Thoibi, kainjang charake. Hangam thongi imana. Haubra. Hawi Rajkumar. Iri khombana koidana wari saba haujinbadagi thoibi su ikaiba khara khajikti pharami. Matam su sum thengjilakpana thoibi masu laisiga punna mayumda hankhirami. Iri khomba masu konungda halakli. Asumna nongma haujinkirami. Haujikti iri khomba amadi thoibi masu ikoinada loinarami. Iri khombana mamangda tayingbida tawkiba mawong matau pumnamak thoibi mangonda tawrami. Thoibi madi karisu khangjadana hanagum tayingbi mana oinana saubagumna chap manana tawri. Hanagumna iri khomba amadi thoibi makhoi anidu unaduna wari sanarami. Iri khomba thoibi da yengduna noki hairei. Thoibi, aigi mangdane nangse nga phaba yamna hairamini. Aduga nangsu nga phaba yamna pamjaina su tawrami. Thoibi noaga. Rajkumar, nangi mangse wari khudingmak aingonda thokpagumna tawi. Iri khomba thoibi da munna yengduna asengbagi tawbrani. Tawina. Adu thoibi ibani luhongasi. As adugi matam wali ko Rajkumar. Iri khomba mana khumge haina maya ka thokpaga khonjel amana iri khomba gu kaurukpa tare. Rajkumar, sida kaidawramino. Iri khomba masu khonjel adugi maikaida yenglakpani. Adubu yamna ngakna machinda khanghodana haidoki. Sakenbi masu iri khomba da yenglamba mityeng adudagi na thaiduna. Thoibi da yenglakpa matamdadi thoibigi masak adu ubada tung khanghan halli. Machinda su sonthangnana khanghodana haidoki. Tahingbi. Thoibi di Sakenbi da tingak yengduna lairami. Sakenbi pakhatba amaga loinana amuk iri khomba da yenglai. Iri khomba madi thoibi da munna yengduna laibana Sakenbi na pakhatna yengliba mityeng adu uramdi. Sakenbi thoibi da makhut khudombi thinduna hairei. Tahingbi. Thoibi ngakna. Kana tahingbi no aidi thoibi kawi. Sakenbi madi hauji phawba ngakpa phatri. Thoibi da adumak yengduna lairi. Iri khomba thoibi da yengduna Sakenbi bu masak taglai. Thoibi, magi maming Sakenbi. Aikhoigi leibak dagini. Thoibi su khangle haibagumna makok adu nomlami.
Irik khomba Sakhenbida sungonek onsindana hairei. Sakhenbi, nangdi sida kadawala lakpano. Irik khombagi wahang aduda Sakhenbisu noksinaduna pakhum pirei. Rajkumar, mafamse leiba yamna nungai hainei. Aduna aisu mafam asida matam khara leige haiduna lakpani. Rajkumar su mafam sida leiba sida. Nangbu kunungda hana changurabo. Changuri, ining thausu unare. Aduda Rajkumar luchingna nang sida jatki haibaduda lakpani. Irik khomba Sakhenbi ubada masado ihei hinadaba phaurami. Sakhenbidi thoibi mangonda lona lona yengli. Mabukningdasu asumna khalami. Tayinbiga karisu khetnaba leite. Masibu oithokpa yaribra. Khanna amuksu thoibigi mawong matawsing adubu yengba lepte. Thoibi masu Sakhenbigi mityeng adubu hainadraduna irik khombada onsinduna hairei. Rajkumar, aisu muk chatlukhige. Fazana chatlo, hayeng thengnasi. Thoibi irik khombada nofet tamak tawrumduna chatkirami. Irik khombasu nukmi yengduna leihori. Sakhenbi madi tawnariba matawsing adu ubada mathamoida prok chakpa haibadu oirami. Adubu noksinaduna hairei. Rajkumar, haujiki nupido. Tayingbiga masak chap manei. Yam manabani. Ado Rajkumar, wamta haige. Kaiwano hayo. Aina mafamsida laise taigi nate. Ining thawna Rajkumar bu laurucho haiduna lakpani. Ai khara leiraga laki. Nangna pabungda khara hayo. Rajkumar, nang kaisu khangdriba. Irik khomba Sakhenbida yamna munna yenglami. Sakhenbisu makha tarei. Rajkumar, ibani luhongnaba tawri haibasi Rajkumar khangdriba. Sakhenbi, matangdugi oirabadi wa makha tarana. Ai nanga luhongba ngamla. Aigi tayingbi leire. Tayingbidi Rajkumar bu thado maga chakrabani. Mana ai thado maga chakrabasu magi mahusin binaba aigi thoibi leire. Wahaido haiba loirakpada nokfetsu tawrami. Sakhenbi khara sounding laptawna hairei. Rajkumar, aiga nanga luhonglagani haiduna leibak pungjau thinkre. Masida Rajkumar na luhongba ngamloi hairabadi aibu miyam mamangda ikaiba pibaga chap mane. Sida nangna ikaiba ikaidaba ai khangde. Ai nanga luhongba ngamoi. Hanasu hairi, hujiksu hairi sini. Asi haiduna Sakhenbida hanna phau yengamda mahaksu chatkirami. Sakhenbi madi mamitu imok ngangna makhut khudum cheje tasinduna irik khombana chakhibadu yengduna leihori. Machindasu tablap solami. Sakhenbi aigi lambida. Ayetpa pirakpa khudim aina lemna tharo. Amuksu akhaba minok amaga loinana. Tayingbi masu aigi lambida yelakpadagi ngantana mapunsi lomkhibani. Aduga hujikna thoibi. Wahaido haina angaubi amagumna noklaklami. Numitusu adumak haujinki. Thoibi ngasidi mathanta potphamdagi pot lairuraga halakpagi lambidani. Lambi adudasu ngasidi misu pakna chatnadaba haibadu oirami. Thoibisu mana asumna chatlingai magi tungdagi nupi amagi khonjelna kaurakpadu tarei. Thoibi, amta ngaikho. Thoibi masu khonjel aduna kanmankhibana chatlambadagi chap leptuna khonjel adugi maikai adomda yenglai. Mana yenglakpada Sakhenbisu nokmi Thoibigi manakta changsenduna hairei. Thoibi ingangakna Sakhenbida yengduna hairei. Kai haige. Sakhenbi Thoibigi nakta yamna nakna changsilaktuna Thoibigi nakong mayada chirolwai kaiwai tawduna nason pikna hairei. Thoibi, nangi punsite ningdrabadi Rajkumar irik khombadagi nang laptho. Thoibi yamna hainadana Sakhenbida hairam onthokduna. Nangna hairaga aina hekta Rajkumar dagi lapthokadaba nate. Laptho oyadradi kaidoba dai. Ngantana asi leibakta chatpa tabani, natro. Thoibi sauningna Sakhenbida yenglai. Sakhenbisu makha tarei. Aduga nangna khangadaba amana. Aiga Rajkumarga haina singnaba loirabani. Luhongadabasu hayingda ngairabani. Aina mafam asida laibasisu ining thawna Rajkumar bu laurunaba haiduna mafam asida lakpani. Thoibi handamukti Sakhenbigi wahaidu tabada mathamoida chaina khangphau phaurakpagum masada phauzarami. Sakhenbi masu Thoibidam usittana yengduna hairei. Nangna Rajkumarga aiga luhongnaba haina singnaduna leire haiba. Nangna yamna thajadraganane. Rajkumargi maramda yamna munna thigalo. Aduga loina khangani. Asi haiduna nokrem haigrem naduna
ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯟꯅꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯡꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯃꯤꯅꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯪꯉꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯎꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯛꯇꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡ꯫ ꯋꯥꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯤꯛ, ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ? ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯔꯤꯛ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯉꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ? ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯩ, ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯐꯩ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯌꯦꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ, ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ? ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯏꯆꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯆꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤನ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕꯒ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ,
Rajkumar, Thoibibu awabadagi tahanbiganu. Mana waraga mabung ama oina ai yengba ngamla. Adudi achumba hayo. Thoibi kanano? Thoibi aigi ichani. Masidagi henba aigi iphamdagi pakhum leite. Laisembagi wahi asidadi lujing henbaso mapita na hairei. Laisemba, ai Thoibibu karisu tawre. Adubu aigi jingnabadi kokhalu. Ai kanagi mafamdasu haidoklu. Rajkumar mana mapita ba makai adumna hairakpa asidadi laisemba magi thamoy adu ipepe tharakpa gumna lujing henbada yengduna hairei. Laisemba mahaki amata ngairabi majal nupina chingda uhai thiba chatkhraga mafam khangdana mangkiba aduda magi thamoyda majal kainakibagi chainana wana leirakpani sukuibasi. Laisemba turyalgi mapal aduda ungduna phamli mahaki majal Thoibibu ningsingli. Amuksu Machana chalamdai mikupta mangonda sauna yenglamba hairamba wahaising adusu tarai. Tajau pukphataba mina chatminaruse haibadi yadi thabak da tawraga lei. Laisemba masu noklaga khommi. Hayeng chase hairedana. Hayeng dina thanda chatlo aidi chatlani nang lehawru. Wahaising duna laisembagi nakongda ninduna leirare. Tanja asimaktadani laisembana phamliba mapa aduda ising iraina nupi amakhak chentharakduna Lairai mapala aduda asibagum tauduna leiri. Laisemba phamlambadagi pakhatna nupidugi manakta chensilaktuna nupidugi masadu pairami. Mahakna masa adu paibada hingbagi samel phanglaktaba aduda pakhatna nupi adubu pamkhatuna khuladugi khwaidagi layengba heiba amaiba chawbu hoida puduna chelaktuna amaiba chawbada yenghanki. Amaiba chawbana masa paiduna yengbada mihul ama phawba phangdaba asida chawba aroiba oina nupi adugi masada yauriba ising adu chingthoklami. Nupidusu ising adu chingthokkibadagi sor pikna honba haurei. Amaiba chawba sor sangna hontoktuna nupidugi masa paiduna mihul adu amuktang hanjinna yengai. Oza maiba magisi kashu tawraroidra. Ibungo magisi kharaluna thoi aduna tamba ngamde. Oza maiba mabu mukta kanbi mabu kannabu honebi. Hoi kashu khanganuda ozana phananabu honagani. Asumna uchina jinna amaiba chawbana nupidubu kalami numit kharanigi matungda nupidusu tapna wakhal taragai. Mahakna wakhal hek tarakpaga akoibaduda koina yenglai laisemba tapna nupiduda onsenduna hairei. Ichalbu kari mingkauge kadaidagino. Nupidusu akoibada yenglambadagi laisembada yamna kina yengduna hairei. Ai khangde. Ai amta khangde. Nang kanano ai ki. Asi haiduna masadu tasenduna leirami. Mahaki matawa sida laisembana pakhat aduna amaiba chawbu kauduna amuk yenghalami. Ibungo mahaki makokta karino khangdaba posak amana thombagumna tawkraba mai. Aduna mahak hojiki oina haukraba wari sing ningsingba ngamlar. Sungning heng ningsingna roja. Ningsinglakani tapna tap. Adubu matam khajik jangani ningsingbada. Yam nungaijare oja. Numit adudagi aina mabu aigi mangkraba ichalmakni khanduna lakhibani. Lujing henba wari singdu tabada mathamoy adu khangson sontharakpagumna makhut anina mathabakta paisinjarami machinda sutapna soli. Thoibi amadi tahingbi amata oiramaba. Sona mapi sutaragli. Lujing henbana wari liba loirakpada iri khombada onsinduna nungsina hairei. Numit adudagi aina Thoibibu nangi nafamda sinaba pamki. Aduga ai nakoi anigi nafamda su yetpa pamkide. Iri khombadi lujing henbana liriba wari singadu tabada mapi leptana sintharaklam. Machindasu kapnok tawna haizari. Aigi tayingbi hingamlaba. Aina khalambadu chumli. Aigi tayingbi hingamli. Ase haiduna lujing henbubu konsinjarami. Iri khomba masa adu phamduna leibasu ngamlakta tayingbi mabu khangu uningba phaurakladuna lujing henbada kolamba makutu thadoklaga phamlambadagi tapna hawgatuna chatkige tawrami. Lujing henba iri khombubu khamlami. Iri ngaiko. Iri khombasu lujing henbada karino haibagumna midyeng adu yenglami. Lujing henba tapna iri khombada yengduna hairei. Wakhaldo phathau. Hawjika maina tayingbi hoida chatkani. Aduga nakhoi pabungna nangbu sakenbiga luhongnaba tawri. Masi nang khangbra? Khangi. Khangdaga karigi nachin kangthokte. Ngasi su pabungda nakhoi pabungna nangbu halaknaba hayo haiduna che pau tharakle. Lujing ai sakenbida su pabungda su hana haikre. Ai luhongba ngamlai haiduna. Fare. Nangna chatkibada tayingbi sipuduna chatkho. Adumak aina khalambasu.
ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤꯗ? ꯂꯩꯁꯤ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯎꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯎꯅꯗꯣꯏꯕ? ꯁꯨꯛꯎ ꯎꯅꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯗꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯧ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯒ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯗꯣ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯗ ꯁꯨꯡꯑꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦ, ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯌꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯡ ꯀꯪꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ? ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯀꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯂꯨꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯐꯩ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ꯫ ꯂꯥꯜꯂꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯦꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯂꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄꯗꯣ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯇꯥꯏꯌꯦ, ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯦꯝꯗꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯠꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯊꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯔꯤꯛꯈꯣꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯅꯤꯡꯒꯥꯡ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯣꯛ ꯈꯪꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯊꯨꯡꯗꯣꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯛꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯉꯣꯏ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ,
Rajkumarna aingonda kari hairami khangbra? Khangningrani nambu. Haibige se taw. Rajkumarna hairiba. Maga punna aise konungda jalase. Aduga luhongnase hairami bani. Mase nangdi khangjarama. Aduga ne Rajkumarna ne mabu ningsingakpa mikupta aise magi manakta laoso hairami. Sagenbi sauningmana masadu thak niglami. Thoibisu sagenbida karinna yenglaga. Rajkumar bu nangi oiba oidaba dudi aigi khutale. Khwai maru oine. Ainanga onsinaduna wari sanaba phawba hangoiba phawi. Asi haiduna sakhenbida hanna phaw yengda tung onthoktuna chatpa haurami. Khara chatpa hawbada ngairi sakhenbi mana mirak narak yengduna thoibi magi makokta nung achauba amana khangthom thomai. Thoibi so sakhenbina adumna hek tawrakani khaludabana nungduna thomlakpaga khanghaudana chatlambadagi leplaga laimaya duda khangtutu tharai. Machindasu sonthangnana mamabu kaucharai.